Erfilega brjóta á baka aftur slóvenska liðið á laugardagsvellinum í gærkvöld. Rétt rúmlega 2000 áhorfendur mættu í dalinn og stemningin var fín. Eftir markalausan fyrrihálleik náði Ísland loks að brjóta ísinn á 54. Mínútu. Ekki fallegasta marki heimi, Hallbera Gísladóttir átti flotta spyrnu inn í teginn og Glódís Perla Viggósdóttir skoraðar miklu öryggi. Hún var síðan aftur á ferðin á 67. Mínútu þegar hún skallaði marki eftir hornspyrnu Selmu Sólar Magnúsdóttur lokatölu 2-0. Eitthvað sem þú getur ekki gert? Já, alveg fullt. Nei, mér fannst við bara spila fínt í dag, vorum að mæta góðu liði, sem var taktisk góðar og vorum með flott upplegg fyrir leikinn, þannig að það var erfitt að brjóta þær og gaman bara að fá að skora tvö mörk. Ísland endurheimti toppsætið með 16 stig, einu meira en Þýskaland, en liðin mætast í hálfgjörum úrslitaleik 1. september sæti í lokakeppni HM á næsta ári. Bara geggjað, við erum með reynan úrslitaleik við Þýskaland 1. september og við erum alveg á reynu. Íslendingar, takið daginn frá. Já, við gerum þetta ekki án þeirra, við verðum öll að hjálpa stað. Þýskaland ég veit, ég get ekki að segja listin, við þurfum að hjálpa stað við þetta og við erum að fara að gera þetta saman. Við getum alltaf að lyfta okkur að dreyma HM, það í seilingu. Nákvæmlega, lyftum okkur að dreyma, látum reyna á þetta. Sjálfum sér það og látum þeim líða illa á laugardagsvelli og sjáum hvað gerist.